Saqlanq aqda mr-euq pawpav nae miqdzaq taqkeuq de. PM 2.5 teu yawqha saf ghawv-anr ngae, maqmuiq nga jer. Saf haqlaer laer nmr teu aqyuif aqnyir-or, จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nae miqdzaq taqkeuq laer tir-euq teu nar-aq khawfni warti tif, bala arsiq ardanqbae-eu siq-anr nae, warti 15, bala arsiq ngaq siq-anr keuv-ir, arkhof nyiq par ngaq yar taf, 68 khof-anr keuvni taqkeuq laer tirtaq nga aqyuif aqnyir-aq. Yawqha miqdzaq maqkeuq-aer maqghae nya ngar toq laer dur nar-aq khawfni, teugar lavbof faivdi laer kur gar dawqcaf bif le jer. Aerngae maqnarhaq ni keuq nar-aq, khawq-anr bi anr pyur pawpav ghae nyiq par ngaq yar tif-eu jer. Khawq-anr ghae bi anr nae pyur paw ghae tif-eu jer. จังหวัดเชียงใหม่ pawpav nar-aq, saqlanq aqda ka-eu pawpav, yawqha mrluiv sharluiv jir nar-aq khawfni miqdzaq maqbi keuq-eu laer hawluiv davluf ma jer. Heu nar jeqhu pawpav ghae miqdzaq ghae maqbi keuq paq-aer, yawqha jawrduq jawryar-anr ghae muiqdav lar nya paq-aer, heu narni sawr paeq ghawqmyanr keuvni bimuiq davlar nya paq-aer hawluiv davluf ma jer aqyuif aqnyir-aq. Miqdzaq keuq-eu tsawrhaq hawmawr nar-aq, dawqcaf bif lef nya mae jer aqyuif aqnyir-or. Naqgaq-euq sanqbof nar khawfni jaqmyawf 531128 jaqmyawf yaef laer teugar ngaeqlef nya mae jer. Hawr-eu 101 teugar ngaeqlef nya mae jer. Uqcif narghanr maqaer ni aqyuif aqnyir-or. Zarnyir tsawrkhof le ngae, dawr ghoe tmr-ir aqkar beur. Zarnyir tsawrmawr le ngae, dawr ngae caw-ir aqkar beur. Tsawrpar maqsiq tsawqcaq lof-aer naq-ir beur. Sanqma ngeur nar maqsiq khof laer byaq-ir beur. Khoernmr maqsiq laf-euq tsawr laer maqjawr le nga jer. Maqsiq laf-eu bawrtsanq saqlanq maqdzoq-aq nga jer. Khoernmr maqsiq beuq nyiq smr tsawrzaq nga jer. Maqsiq laf nar beuq nyiq aqcawq zaq nga jer. Khoernmr siq laf yawqha tsawrmyanr, siqlaq ngeur nar nya, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpov maqjanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiq mir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. Aqcawq lof-aer muiqlar hawr dzawr-eu gaq, mawrhaw mawrnya, ngar mawr mawrnya, aqdov yaqpir-or. Gaqdzae nawq-anr taef bi jir khawf, yawqyaer uqkhoeq nae parnae le lor. Nawr dir ngaq-anr gaq nar, yaqpir-anr byaerdzae ya-awq. Ngaq nar-ir maqtser yaqpir-anr gaqluf-eu nar, byaerdzae ya ma. Uqduq tanq ma, aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf naeq-aer tanqdzoer lar nae dawqcawq puq lar ma-aer lawq. Nymr sawq ghaq duq ghae lawr, aqyuif nyir-or. Yawmyaq sawq aqyuif nyir naeq-aer maqya tanqdzoer ni-euq, yakar yeuq teu ghae-euq aernaeq-eu lof-aer, li aryo nganyaf kmr te meuq-eu ir-euq teu nar khawfni, gharti 30 bala arsiq mirnan nan siq ir-awr nae haeq gawr nae ghoflar nar khawfni, gharti nyiq ngae nan uqcif uqshir ghofkeuv lar-awr nae lawr, gharti smr, gharti oeq, gharti ngaq ghaqnaq par naq-awr nae, gharti kof mirnan sawq li aryo naeq-aer ya tanqdzoer mae-aer lawq. Aqyuif nyir-or, ghaqnaq naq-eu yawmyaq nan jav ngar bala arsiq-eu siq naq lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae gharti kof ngae nan mirnan aqli aryo naeq-aer par tanqdzoer haeq, nymr sawq ngaq naeq-aer par tanqdzoer nar, kar sawq tiqnan par aqli aryo naeq-aer par tanqdzoer nar khawf parya naqganr ghae mae, aqyuif nyir-a. Gharti 90, 11, 12 laer smq nan oeq nan par naqganr ghae-aer nae haeq gawr nae nar, gharti 13, 14, 15, 16 laer par mr le nar, gharsaq gharti par keuvlar nae gawr nae nar, oeq oeq lof jav daq mae de. Bala arsiq-eu siq nar khawfni, teugar ghaqnaq naq-eu teu-aq, gharti ngaq, gharti ghoeq, gharti 12 laer naq nga, aqyuif nyir-a. Teugar gharti ngaq ngae nan nar khawfni, aqduimaf-euq sanqpaq keuvler-euq arnan lawq, aqyuif nyir-or. Yanr janr paw teu yawhuiq mir naq-eu arnar, gharti ghoeq ngae nan nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or, paershuir pawpav lawr, aqyuif nyir-or. Teu laer วันพืชมงคล lawr, yawqha saqlanq aqdar purlaf ka-eu aryamq keuvlar-euq mir-aer khoer byaqmawr mae nae, aqyuif nyir kmr te meuq-anr yawkhof navluf byaqmawr-eu lof-aer lawr. Arnar, วันวิสาขบูชา par keuvlar nga taef, aqyuif nyir-or, gharti 11 ngae nan. Teumirnae gharti ghoeq ngae nan-iq วันศุกร์ tsaqler, nar วันเสาร์ ngae nan วันวิสาขบูชา par tsaqler nae, gharti 12 ngae nan nar khawfni teu par naq nga lawr, aqyuif nyir-or. Myan gharti ghoeq ngae nan nar, วันเสาร์ gharti maqtsaqler mir-aer khoer ngae nan nar, khoer ngae nan วันศุกร์ ngae nan tsaqler mir-aer ngae nan naq-awr nae, gharti 13 ngae, gharti 11 ngae nan วันวิสาขบูชา mir-aer gharti 12 ngae nan par naq nga-aer lawq. Gharti 11 ngae nan nar khawfni paershuir pawpav yawhuiq tiqnan nga-aer lawq, aqyuif nyir-a. Nymr sawq aqyuif nyir naeq-aer tanqdzoer lar-eu aqdui aqkaq-eu arnan nar, ho tiqnan keuvlar ngaq, aqyuif nyir-a. Bala arsiq nar khawfni tsaqngawq laer kur-eu siq, arkhof nar khawfni saer tiq khof, miqcmq-eu arnan nar iqnan nar วันพุธ ngae nan keuvlar mae, aqyuif nyir-or. Gharti siq ngae nan, bala arsiq ngaq siq-anr siqle gar khof 2568 khof, aryamq mae tiqnan saq tiqnan-aer byalar cif-ir ghae-eu duimaf kawq, aqyuif nyir-a. Yawqjawr navluf aernaeq luf-eu lof-aer-euq, aqjeq mrma sarma laer-euq dur nar khawfni, nishawr paeq laer maqdawq ni-euq mr-awr nae mrmyawq yawmuiq khoerdov le-euq nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or. Ghae, yawqha mawrdo gardanr coeq, armaf armur gardanr coeq mae, aqyuif nyir-or. Uqyaer yaer-eu aryamq, jaqlaer baw-eu aryamq laer mircif aqyuif nyir-a jagaq naeq-eu teu nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or. Teugar teu gharti ghoeq nae gharti 12 ngae nan de, aqyuif nyir-or de. Heumyav nan yawkaq nar uqjeq jaqlaer jav nga siq, mirnan iqnan nishawq lawr. Irsanq ni maqpyeuf nga siq. Aerkhawfni gharti ghoeq nae gharti 12 keuvni nar khawfni uqjeq jaqlaer irsanq ni khav-a jer de, aqyuif nyir-or. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae yawkhav khav-euq cantae dav de, aqyuif nyir-or de. Uqyaer uqcar-euq garkawv de, aqyuif nyir-or de. Ngar kof cae laer maqghae naeq-a siq, aqyuif nyir-or. Nymr sawq ghaqduq nar lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae nymr kof cae laer ghae naeq ma, aqyuif nyir-a. Teu aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq jawrgui jawrnya, arbawr purlaf daef-awr nae arbawr purlaf uqlaf purlaf garler nae deuq lar par ngar toq laer dur nar khawfni yawkhav khav hawluiv dav lawq, aqyuif nyir-or. Teu jaqlaer bawlar-eu jer, uqjeq uqtaev purlaf taevlar-eu jer, aqyuif nyir-awr yawkhav khav yanr yanr dav nga-aer lawq, aqyuif nyir-awr de. Arnar-aq teu khoerpaw marpaw ir ngae jaqlaer purlaf bawlar ngae lawr, aqyuif nyir-awr jaqlaer purlaf bawlar ngae ghae-euq teu irsanq ni maqbaw lar gar-aq, irsanq ni maqbaw lar gar keuvni-aq, maqnoeq shaq laer maqdur ni lawr, aqyuif nyir-awr ghae yawkhav khav laeqhmq taq lawq, aqyuif nyir-awr. Aqmyan uqjeq jaqlaer lar-eu jer laer nar khawf ni tiqpov-aq naq-eu duirma lar myaq nya mae nae, aqyuif nyir. Ngaq-euq muiqteuq pawpav ngaq-euq tsawrmyanr nar arpoq ceuqmuiq laer ma de, aqyuif nyir-awr de, kof cae laer ghae naeq ma de, aqyuif nyir-awr de. Gar sawf ghawr tawr เชียงใหม่ AM 1476 heugar maqlar anr nya-eu deuq nar khawf ni, ngaq-euq Facebook-awr pav nae-euq le anr nya paq-aer lawr, dawqcar ghae pannaeq laf laer sar anr lef nga, aqyuif nyir-awr nymr povmawr nae pannaeq ma-aer lawq, gar aqnyir dawqcar sharlef-eu heu nar khawf ni, teu aqnyir sawq mr ca-aer lawr, teu tiqsaer ngaq muir laer car teu mq pannaeq laf ler-awr yuif laer sar anr lef nga-aer lawq, aqyuif nyir nymr haw nae pannaeq ma-aer lawq, aqyuif nyir-awr nymr sawq ghaqduq dawqcar bi narhaq-eu teu nar khawf ni, ghae yawqha yawdaef daef-eu yir-anr cantae dav-eu garkawv lawr, aqdui aqkaq-euq puma aqnyir jarbo nae car-euq hawr-eu teu, aqnyir burgaq nae car-euq teu nar khawf ni yapir taq dawrle-awr dov laer, yapir-anr teunav nar-awr saq gaq-awr nae tser nar khawf ni, aqnyir ardov nae mr par yajawr-eu nga laer maqsiq car-eu lawr, aqyuif nyir-awr. Teu ghae-euq ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif nyir-awr geu pav ir-aq geu pav lar khawf ni lo ymq-eu garjawq ymq-eu khar khar yanr yanr can de, aqyuif nyir-awr de. Nymr kar nar lo lavlaeq lavca-eu yawr yamawr nga, aqyuif nyir-aq. Miqdzaq doflar ngaq jer laer ghae yawr yamawr, ircuf yaer cuiv yaer le nar ircuf danqbyan ngaq jer laer khawf yamawr. Nargawr nae nar khawf ni teu uqyaer cuiv yaer le-awr nae garjawq yawjur nar khawf ni lo garjawq gar jer gar anr ngaq jer laer khawf yamawr lawr, aqyuif nyir-awr. Teumirnae yawkhav khav yayanr-aq de, teugar garkawv tiqdeuq-aq nav jagaq-eu yamawr-eu teu nar khawf ni yawqha lo ngawq-eu deuq maqlaeq khawf ni lawr, aqcawq jirbaq purlaf dawryaef-awr nae yawqha-anr lavdeuq naeqlaf-euq khawf yamawr nga tae. Teugar yaqmiq aqbur yaqguq hawr aqli yaqguq nyiq ghaq lo keuv yawhuiq jir nae can-anr ghae dawqdae purlaf gha-anr laer khoerlof can gar lo kavbaf laer kur-eu teudeuq nae-euq jirbaq dawryaef-anr nae coeqtanq nae shirkhav laer ghae yamawr nga, aqyuif nyir-aq. Aqma aqda deuq ghawqshar shar-aer duir ghae nga de, aqyuif nyir-awr de. Teumirnae yawqha-euq yaq-anr ghae lo ymq-eu garjawq ymq khar khar yanr de, bur le-awr de laer yawkhav khav aernaeq lawr, aqyuif nyir-awr. Yawkhav khav yayanr-aq, aqyuif nyir-aq. Nar-iq nymr nav lawr, aqyuif nyir-awr teu mrmyawq khawf ni yawpoeq lawr, aqyuif nyir-awr. Yawqha jawr dzaq-euq garkawv nar mrmyawq khawf yawpoeq. Nar-aq pyurbaf pov-eu khawf yawshaq lawr, aqyuif nyir-awr. Tiqdeuq-aq nav maqpov-aer nar maqpov nya-eu beu, aqyuif nyir nar-aq maqpov nya-eu lafkhoer maqdzaq ni maqjawr nya-eu mir-aer, smrpoeq tanrjoe purlaf khawf yawmyaq jawr nga de, aqyuif nyir-awr de. Shuir khawf yawduir mar poeq ler, shuir purlaf dandan can-eu deuq khawf ni tae ghae tanrjoe joe lar gar khawf yaguv. Arnar shuir jaqmyawf purlaf yur-awr nae-euq teu yawqha-anr haeq heu pyur mar mar ni ngeur ma de laer-euq aqnymr ngar saerdar luf lar taq nya laer nawr anqdzaq ir-awq laer pyurbaf khoernar khawf ni, teu shuir khoernar khawf ni tiqbaf yawkan tiqbaf teu nar oeq muir ngaq muir poeq-ar laer, haeq yawyar yar heu ni anqnaeq nya laer ngaq muir maqbyan ler ni laer nawr jirjeuq khoer myav myav jav mae laer maqsiq myawf dzaq lar khawf jawr nga, aqyuif nyir-awr de. Aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae haeq bif dzeur nar khawf ni, khoergawr bif dzeur-euq khoernar shuir jaqmyawf lawr, yawqha ghae maqanq ir nya lawr, aqyuif nyir-awr. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkaqyaq deuq ghae bisiq nya-eu laer jagaq naeq ma, aqyuif nyir-aq. Aqli aryo nganyaf nae-euq kmrte meuq paw ir-euq ghaqduq ler laer ngeur nar khawf ni teugar warti tif ngae nan nar lawr, aqyuif nyir-awr. Warti tif ngae nan nar ngamaf gar กรมประชาสัมพันธ์ heu iqnymr gar caev ma meuq paw myawf mr heu nar yawqgar navluf จังหวัด jav nga, aqyuif nyir-aq. TV ABT heu khawf muiq, สวท สวท nar สวท เชียงใหม่ สวท เชียงราย ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา khoerlof-aer jirjir jav beuq, aqyuif nyir. Arnar tiqkhof tiqpov laer teugar ya ir joe-aq, aqyuif nyir-aq. Aqmyan aqda aqma yaq kur uiq gar dur nga nae, aqyuif nyir. Teumirnae teugar ya ir-eq yawjawr nav ir ma. Gar dzeur ghae lef ghae yawkhof nav ir ma, aqyuif nyir-aq lawr. Arnar โควิด pyeuf ngae jawr-aq maqya ir-aq, aqyuif nyir-aq, nyiq khof smr khof lawr. Nyiq khof smr khof par naq ghae laf nar tae, nyiq khof smr khof taef maqpar ngeur-eu jeq nga, oeq khof ngaq khof anr ler-eu jeq nga, aqyuif nyir-aq. โควิด pyeuf-eu khoer, โควิด pyeuflar-euq nar khawf ni maqya ir-euq lawr, aqyuif nyir-awr. Nargawr nae nar khawf ni โควิด par taqler-euq khawf ni maqya janrni-euq cuiv nuikhof ghaqduq nar khawfni, kila nir ghaq-eu teu yawqjeq yawq nir ghaq nar khawfni taef kawrkawr lar nir ghaq ghaq jir-awr nae khoer-euq yawkaq nar hawq dzaqdzaq-euq yawkaq-anr khawfni, aryaq ghawqmyanr jav-eu myav paev tawv teu nar khawfni, nir ghaq mawf-eu khawf yawmyaq par jawr nar, heugar nae nar khawfni aryamq khawf yur laer laqkhaq khawf caer lar-eu jeq yawmyaq anr laer ghae mir-a nar, aqli aryaw nganyaf nar gar jawr nar yawqjawr nar paev tawv nir ghaq-aer nya. Teumirnae aqduimaf par nuiq-anr mawrpav-euq paev tawv nir ghaq nar khawfni, ngamaf pawpav myawq mr-eu heu aqyawf yawli nar jawrganq mae. Aqyuif nyi-eu yaqmiq aqbur nar, paev tawv-aq yawkhar maqnir ghaq mawf-a laer aqyuif nyi aqmyan smr yawlan lan laer ghae-eu teu lawr. Ngar teugar arbar pyaeq mawr gar haqlo laer aer-anr nya-aer laeq nya-aer lawr. Teu smr yawlan lan laer ghae-eu yawdawr dawr laer yawqha nae hawq cuv cuv-euq lof tov ghae-aer yawkan teu aqsurghaq heugar arsiq yawner ner laer ghae-eu dawqpae dzae taq nya nga laer dawqpae har pae-eu deuq ya-euq laer sawr-aq aqyuif nya lawr. Nar teu dzaeluf-eu ngar nar arhu banae lawr aqyuif nyi-or. Teumirnae teu nir ghaq nar par nuiq-awr pav jawr-eu deuq nar ngar ya ir aqyuif nya. Cuiv nuikhof nar irsaq saq-eu ma aqyuif nyi-or. Teugar dzeur ghae lef-eu teu irsaq saq-eu ma. Aqjeq mirnae laer ngeur nar, teugar janr-eu teu nar khawfni khoerbav bala arsiq ngaq siq-anr wartir tif ngae nan lor laer bi tsaqler-eu mir-aer, hae naqyaf khof maqngeur nar maqpar jav-iq mae. Kila teu nir ghaq ir aqli aryaw, cuiv nuikhof sheu nae ir aqli aryaw nganyaf nae nir ghaq laer ma aqyuif nya nyiq ghaq luf teu uqshawq naqli yaef laf ghoeq laf dzaeq-awr nae nir ghaq khoerbav oeq laf dzaeq-ir ngae keuvni nir ghaq-euq tiqpawf taef-awq maqya nuir ni can-euq nanqga ni-awr haqlo dzaeq-euq teu jeqhuq nar laer yawqha paw baeqler baeqler laer jav ghae laf nar khawfni, arsaq saq-ir ngae, yawnya irsanq ni nya-eu deuq nae-euq tanqpuq-awr aqli aryaw nganyaf ghae can-aer laf-eu yawmyanr par khawf lar nae gar smr ghaq nir ghaq aqli nyiq li nar aqbur tiq bur laer lawr. Khoer pawpav ghae aqli nyiq li aqbur tiq bur, pawpav ghae aqli nyiq li aqbur tiq bur nar, arsaq saq-ir tiv nar aqli aryaw nganyaf ghae ghaq maqanr heugar aqcawq muitiv-aer nga taeq muitiv-aer nar, aqcawq dawqpae lar anr-euq gar yawqha tav maqtser pae dzaeq-eu ghaq-anr diqdzae nga lawr aqyuif nyi-or. Ghaq-aer maqanr pyeuf tsaev nae aqyuif nyi-or. Teumirnae aqcawq tirnuiq tirsawv tirsaq-anr tirsiq laer nar, aqli aryaw ngamaf tirsiq-ir ya aqyuif nya. Tirsaq-anr khawf maqya, tirsiq-ir ya keuv ma. Aqmyan 12 maf 12 mur laer bi pav gar oeq maf arsaq saq-ir gar anrler-eu taef-a. Gawr nae nar, tirnuiq tirsawv tirsaq-anr tae yawqpyawq yawq nae ya maeq aqyuif nya. Aerkhawfni heugar nyiq tsar pov nir ghaq ir-euq heu nar khawfni, ya-eu paw laejae ir-euq maqngeur tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu paw yatanq puq yatanq joer ngaeqcawq ya dzaqtaf laer teu lavbyawq ir-euq lawr aqyuif nyi-or. Teumirnae, teulof ir-eq de laer jagaq naeq ma-aer lawq aqyuif nyi-or. Heugar nae nar, nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv bi narhaq dav nae lawr aqyuif nyi-or. Nanqyaq deuq nae car-euq heu tiv narhaq ghaq nar khawfni, garkawv jagaq dav naeq ma aqyuif nyi-a. Heugar laeq uqshoe aqnyir tiq ghaq sar anr lef-eu heu nar khawfni, aqnyir laeq, aqnyir bavkav nae car-euq tiqsaer ngaq muir laer car-eu teu mqpan naeq lafser yuf-eu laer-euq, aer-eu lof-aer tiqsaer ngaq muir laer car-eu heu tiv narhaq dav ma-aer lawq aqyuif nyi-or. Tiqsaer ngaq muir heu mq car ghaq nar khawfni, garkawv jagaq naeq-awr nae dawqcar yawqtiv yawq laer parbi narhaq dav ma. Taqkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif nyi-a. Yawma-aer gaqnya nawq-anr bae, nawq nae taef ngar jawr mawf khawfni, maqyur kar nya aqgeu lof-aer nawr dur mirnae, maqceuv geuf nya aryaer lof-aer durlawr nga. Nawmaf nawqda tiqsaer ngaq muir shar nga. Yawqnan ur-aer dzaq-eu tsawrhaq le, aqgeu gar pyurshuir-anr bi urle. Ngaqda ngaqma jeqbir jir ni maqjav. Tiqsaer ngaq muir ngar maqjav, tiqsaer ngaq par jir ngar maqur de. Tiqsaer ngaq muir nar maqtser poeq-eu, ngaq-euq nuigaq heu pyeuf ma. Nawq-anr bae bifnaeq jir ma. Nawr tiq ghaq bae biftaq jir-eu khawfni, aqpoeq maqbaw mirnae. nae sawr dzae naeqlaf-eu nya. Yawma-aer gaqnya nawq-anr bae, nawq nae taef ngar jawr mawf khawf ni, maqyur kar nya aqgeu lof-aer nawq dur mirnae, maqteuv geuf nya aryaer lof-aer durlawr nga. Nawqma nawqda tiqsaer ngaq muiq shar nga. Yawqnan ur-aer jaq-eu tsawrhaq le, aqgeu gar pyurshuir ghaq bi urle. Ngaq da ngaq ma jeqbir jir ni maqjav. Tiqsaer ngaq muir ngar maqjav, tiqsaer ngaq par jir ngar maqur de, tiqsaer ngaq muir navmaqtser poeq-eu, ngaq-euq nuigaq heu pyeuf ma. Nawq-anr bae bifnaeq jir ma, nawr tiq ghaq bae biftaq jir-eu khawf ni, arpoeq maqbaw mirnae sawr dzae naeqlaf-eu nya. Tiqsaer ngaq muir ngar maqjav, tiqsaer ngaq par jir ngar maqur de, tiqsaer ngaq muir navmaqtser poeq-eu, ngaq-euq nuigaq heu pyeuf ma. Nawq-anr bae bifnaeq jir ma, nawr tiq ghaq bae biftaq jir-eu khawf ni, arpoeq maqbaw mirnae sawr dzae naeqlaf-eu nya. Ngaq-euq nuigaq tiqsaer ngaq muir bae maqbae ler lawr nga-ir. Ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqnyir gar sar-anr lef-eu ghaq ghae, ya narhaq keuv lof laqkhaq caer nae maqya sar-anr lef-eu deuq ghae, ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq, aqyuif nyir-or. Tiqsaer ngaq muir laer aer-eu laq, aqyuif nyir-or, arghoeq arpar khawf bifnaeq-eu deuq maqanr-eu laer jav-eu beu, aqyuif nyir ghoer-eu gaq-eu paw aer lef nar lawr. Yawqha-euq yaq maqghoer maqgaq gar tiqsaer ngaq muir bifnaeq laf nar bi ir ma laer nar, tiqsaer ngaq muir teu dzaq jir-awr nae yawqha-euq yaq maqghoer maqgaq-eu paw, laqkhaq maqcaer-eu paw daefdav gar hawdav nar khawf ni taef ghawqshar shar ghae beu, aqyuif nyir. Teumirnae ghoer-eu gaq nar khawf ni, pyur baf pawpav maqnoeq ni-eu tiqkawv lof bi jawr joer-eu aqyuif nyir-a. Yawqha yurtaq siqnya gaq-eu ghoer-eu teu ghaq anr nae mr-eu dzaq-eu paw laqkhaq caer nar, yawqha-euq yaq aqbur nar khawf ni jawrshar dov, yawqha yaq khawf jawrshar dov, yawqha-euq yaq aqli nar yawqha aqli khawf jawrshar dov, yawqha aqcu khawf jawrshar dov-eu beu, aqyuif nyir. Aqnymr pyur baf teu-aq tiqsaer ngaq muir nae-aq circuir taef aqyuif nyir-a, tiq-aer nar dzaq jir shaw-iq mae. Teumirnae gaq-eu mawf-eu garkawv nar-aq huiqdzaeq mae de, aqyuif nyir-or de. Yawbae ba tiq ghaq yamawr mae nae aqyuif nyir, yawqghaq navluf aqma aqda deuq-anr yawduir mar-euq maqmuiq-eu jeq ngae anr-eu yamawr mae nae aqyuif nyir. Aqyawf-euq aqbur nar-aq aqli ghaq-anr yawduir mar-awr saq gaq-awr nae, nawqma-anr pyur baf teumyav sar gar bifnaeq-eu maqanr laer arnyaf nyiq ghaq nar gar jir ma de laer of haw-ir gar aqyawf aqbur cantae-ir cantae-ir byavtawf byavtawf aqkuir-eu taeq-eu taeq-aer ngoer-eu gar lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae yawqghaq navluf gaq-eu mawf-eu paw ciqhuiq-eu lof teu-awq pav ghawqshaq yawduir gaq-a aqyuif nyir-a. Heu nar khawf ni aqdui aqkaqyaq nar yawqha-euq yaqmiq aqbur ir gar aqpyur purlaf tov sar nar yaqmiq yawqha yaqmiq anq gar dur mr dzer laer maqsiq lawr. Maqjav gar lavjav lavjav tov purlaf bi janr nar lawr aqyuif nyir-or. Tov lof ja-eu gaq mae nae arhu ngaq ha yawyaq-aer ngae khawf ni tov ja-eu gaq ma-aer lawr aqyuif nyir-a. Aerkhawf ni iqnymr-aq aqdui aqkaqyaq khawf ni yawqha heughaq ngaq-euq yaqkhaq mar de laer tsaqtsof-eu lawr-eu jeq maqnar ircuf aqcoer har-eu laer jav nga nar. Nar tov lof ghae-eu teu-aq yawqha-euq aqli deuq jav-awr nae bifnaeq nar khawf ni yawmuiq lawr. Myangyaq tiq ghaq cu huiq-eu teu yawf maqngeur-eu beu aqyuif aqnyir. Ser yawqha aqcawq-euq aqma aqda nae cu huiq taq gar yawqha-euq miqyaq laer bigeuf lef-awr nae-euq aqma aqda deuq nar khawfni, yawqha-euq yaq tov cu huiq laf-eu lof-aer ghaq khawfni, irsanq ni-euq myanrni maqya dzaq-awr yawqha naeq-aer maqjawr naeqlaf-euq khawfni pyur teugar bifnaeq laf-eu nar teu nae-euq tiqjawr cuiv arcuiv khawf yurtaq yurtaq dzaq nya-eu beu aer lawq. Aqyuif aqnyir aer khawfni maqjav-eu deuq nar maqjav-eu beu lawq, maqmaq ni jav-eu deuq nar nar-aq, yawmuiq nga nae aqyuif aqnyir. Iqnymr tawvlor ghae garkawv aer lef nar lawr aqyuif aqnyir-awq. Aqgeu jeq janr-eu khawfni tsawrhaqzaq de aqyuif aqnyir-awr de. Yaqmiq aqbur maqaer, yaqyo aqli maqaer, yaqguv guv yaq deuq lawr aqyuif aqnyir-awq. Hawr-eu tiqdeuq ghaq navnav khawfni aqma aqda ghae-euq yawqha-euq yaq maqpyawq narmaer bijav mawf-eu laejae-eu lof-aer yanrsar ngae de laer lawr aqyuif aqnyir-awq. Ngar khoerlof janrhuiq khoerlof janrhuiq laer maqjav khawf lar jav, maqjav khawf lar jav lawr, aqcawq pyur baf shardav-ir nae janr-eu teu. Nyiq ghaq yawkaq jawr jawr nae-euq yaq baw baw huiq laf-awr nae armyanr keuv jir jov coeq-awq maqcoeq jir coer khawf jawr-a de aqyuif aqnyir-awr de. Teumirnae tov ghae garkawv teu-aq, maqpyawq narmaer bijav ma laer laejae-euq teu yawqha-anr jaqnan pav irsanq ni-euq saqlar nga aqyuif aqnyir-aq. Aqmyan yawqha arnavni janrnya nya laer janr nar khawfni yawqha sarpawr ga-eu lof-aer yawqha jir jov maqdav mir-aer yawmuiq nga taef. Yawqha maqpyawq irsanq ni bihuiq mawf nya laer laejae nar-aq yawqha yasaq nga aqyuif aqnyir-aq. Teu nar khawfni aqyawf ghaq-anr yawf ir-eu beu aer lawq aqyuif aqnyir jav-eu deuq lawr nar-aq maqsaq ngar nae aqyuif aqnyir eq lawr yawduima muiq-eu beu. Yawqha khawfni lavbyawq lavmor garkawv khawfni yaq teu yanrsar teu yawjawr navluf aqsur ghaq nae yanrsar khawf yir bijawr jir-eu laer aqma aqda deuq ghae tov ghae lof yawqha yir jawr jir ma laer noeqnoeq yanrsar-eu lof-aer yawqghaq navluf lavbyawq lavmor mawf bidzaq byawq mawf bilar mawr mawf-euq beu. Teumirnae teugar janr gar keuvler nar khawfni pyur baf khawf yawmyaq jir-eu lof-aer yawqha jav nar khawf yawmuiq maqjav nar khawf sar ngaq sar dav-ir-awr nae arsanq jan dzeur nar khawfni yawqha byawq gha dzeur gha dzeur jir dzaqdaev dawrdaev jir gar yawqha taq taef ya baf nga lawr aqyuif aqnyir haeq khoer yawqha mawrdo ghae maqdaef dovlar nyani-eu yawqha dzaq ghae maqdzaq luf nyani jirjov ya coeq nga taef arnan tov ghae jawr aqyuif aqnyir-a lawr. Heughae-euq arcuiv aqnav aernaeq-eu lawr aqyuif aqnyir-awq. Gar nae nar garkawv dzaqgaq davnaeq nya aqyuif aqnyir-a. Aqyuif aqnyir-anr dzaqgaq naeq-eu garkawv nav lawr aqyuif aqnyir-awq. Iqnymr ka-anr nar khawfni teugar aqcawq โรค aertaeq laer aer-eu teu yawmyaq jav nga jer de aqyuif aqnyir-awr de yawmyaq ghaq maer jer pyeuf-eu lawr. Teu iqsaq pawpav nar pyeuf dzaeq nga jer aqyuif aqnyir-a. Teumirnae heukawv ghaqduq nar khawfni lawr yawkhav khav-euq yanr de laer dzaqgaq naeq-eu heu nar khawfni, nargawr aertaeq laer aer-eu teu hmq nar khawfni, jeqzaq nae-euq tsawrhaq-anr lavnyawq naeq-eu nargawr-aq jeq laer-euq tov lof-aer nga taef. Arboeq armawr-eu pav nae nyawq lar-a jeq. Taq-iq meuq nar khawfni yawqgar navluf jawr nya mae jeq de aqcawq taqma car laer nga taef bawrtsanq purlaf jeq-eu yawmuiq yawcaef gar mar ngar dzaeq, yawcar tsof gar ghaqler-eu arboeq armawr teu mar ngar dzaeq lawr aqyuif aqnyir-or. Ghae jeqzaq pawpav nae-euq dov-ir nar lawr. Teu aqgar khawf jawr nya mirtsaq danqdanq ngar dzaeq tiq khof nae khoerbav tser khof keuvni-euq yir bawbaw jawr nya-a jeq. โรค aertaeq laer kur-eu arboeq armawr heu lawr aqyuif aqnyir-or. Nargawr nae nar khawfni ircuf-anr khawf, ircuf-anr khawf keuq nya, ghawqcae ghawqnyoer-anr khawf keuq nya-a jeq aqyuif aqnyir-a lawr aqyuif aqnyir-or. Nar jeqzaq-anr nae nyawq lar nga nae aqyuif aqnyir yawqha-anr lawr. Teumirnae teugar yanr dzeur-eu laer-euq maeqnaeq-eu garkawv heu nar khawfni, jeqzaq teugar yawqha ya lavciv-awr nae yawqha dawqpae jawr nar lawr aqyuif aqnyir-or. Teu jeqzaq-eu siq, jeqzaq-eu marnar purlaf nar-euq marbyanr, jeqzaq-euq bavkhov teu marguiq purlaf tav-euq khawf muiq lawr. Yawqha tanqciv yawqha laf, lafma lafnoer khoerlof-aer marnar nar nar yawqha par nyawq lar, yawqha-euq myavnuiv haqmae purlaf-anr le-anr nar khawf nyawq lar nga nae aqyuif aqnyir. Nargawr nae nar khawfni shaqjir yawjmq dzaq-eu jeq. Teugar shaqjir yawjmq dzaq-eu teu nar nyawq lar nya-eu shaqjir teu nar mawrner shaqjir, aqnyoq shaqjir, cifmyaev shaqjir, yawr shaqjir, manq shaqjir jeq aqyuif aqnyir-or de. Arnar jar-ir tiqtiv ghaqduq nar khawfni shaqjir teu dzaq-eu laer aer-eu teu nar khawfni yawmuir paq janrjaf nae dzaq jeq, jaeqjaf yawyaw taq dzaq jeq, aqgeu tmr nae lar-euq jeqzaq-euq shaqjir-a heu laer siqnya-awr nae dzaq jeq aqyuif aqnyir-aq. Teumirnae-euq siqhu purlaf lor, shaqjir yawjmq purlaf yaeqyaeq-aer tov lor-euq, yawjmq-aer tov lor-euq, pirjar purlaf-anr janr-euq jav uir tov gar laef laef-aer taq dzaq jeq de aqyuif aqnyir-or de nyawq lar-a jeq. Nar, jar-ir smq tiv ghaqduq nar khawfni, aqlaf yawmuir paq juif bu jeq, yawqha jeqzaq naeq-aer ya lavciv-ir-euq nar, laf yawmuir paq juif bu jeq yawqpov navluf laer-euq tov lof-aer nga aqyuif aqnyir-or. Nargawr nae nar khawfni ghaenya nar, jeqzaq-anr lavciv-ir ngae lawr, aqnyoq mawrner manq yawr cifmyaef tov lavciv-ir nar khawfni, teu lafbanq banq nae lavciv-ir jeq de aqyuif aqnyir-or de. Nargawr nae nar, shaqjir teu myav jeq-eu jeq yaq-euq shaqjir jaq ngae yawqjawr navluf yawmuir par lavjav jer laer-euq tov lof-aer nga. Nar jeq yaq teu shirtaq-anr nae jav gar yawqha teu taq lavcif-ir jer. Aqjeq mirnae shir-euq nga laer maqya siqnya-eu nar laer-euq tov lof-aer nga. Aqyuif nyir-a heu ghae-eu aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu de. Jar-ir tiqtiv ghaqduq nar khawfni aqcawq lartarbaq-euq tsawrhaq teu laer, heu aqnymr hawr-eu yawshuif terpoq ni-euq arnmq yadzeur-aq de, คณะรัฐมนตรี bawq maf lawr aqyuif nyir-eu ครม. laer aer nga, nmrmar laer aer nga taef, saerdar 5000 lamq dzaeqni-euq arnmq yadzeur-awr nae bi ymq-eu laer aer-eu heu nar khawfni sanqbof jawr yaq, aqcawq-euq mirkhanq-anr sanqbof bi jawr tawf ir-eu, heugar dzeur ghae lef-eu heu nar khawfni sanqbof bi sawf cae cae-eu jeq aqyuif nyir-aq, sanqbof bi sawf cae cae-eu laer aer-eu teu nar khawfni ghae aqsurghaq tirnuiq ya-euq nga laer sawf cae cae-euq teu bi jawr tawf ir nga lawr aqyuif nyir-or. Nar aqnymr lartarbaq nae tsawrhaq heu janr nar khawfni โครงการ ODOS laer aer-eu heu lawr aqyuif nyir-or. Heu nar khawfni lawr aqyuif nyir-or, teugar lartarbaq-euq tsawrhaq nae aernaeq-eu heu nar, safmaf lar-awq jer laer-euq tov lof-aer nga taef, teu ghae lawr aqyuif nyir-or. Safmaf-awr nae yawqha lartarbaq nae-euq tserhaw-euq gar yawqjeq navluf tsaq ngar toq laer dur nar khawfni lartarbaq nae bi irdov-awr nae bi jawr ir-eu teu yawqha mawrdo irdov-eu taef ma jer aqyuif nyir-a. Tiqjeq yur-eu maqloq-a jer, yawqjeq nav aqyawfmaf bif ma jer. Heukawv ghaqduq nar khawfni heu ghae-euq teu yawqha sanqbof jawr ir nar, yawqha nuima yawdzer dzer laer yanoeq nga lawr. Teu lartarbaq nae-euq bi jawr mar laer noeq-eu yaqsiq nuiganr khoerjeq jawr ir-eu laq laer lawr. Yawqjeq maqnav aer ngae jeq yaq cu-eu jeq jawr ir-eu laq, mawq-awr geuf-eu jawr ir-eu laq, teu aqcawq nar วิจัย jawr ir laq, maqngeur nar khawfni laer khoerjeq heujeq yawmyaq jeq jav ngar nae aqyuif nyir, tov lof bi jawr ir-awr nae jawr ghaq nar, ghoflar nar, yawqghaq nav ghaqduq laer myawq mrlar ma laq laer maqsiq lawr aqyuif nyir-or. Gardanr coeqler-eu armaf mur gardanr coeqler-eu myawq bimr-eu yawqha taef-a taef-aer-euq mrmyawq maqmr-eu laer maqsiq haeq khoerlof-euq aqcawq ngeur-anr kaq-aer laer aer nga lawr aqyuif nyir-or. Khoerjeq khoerlof lof-aer laer maqsiq-aer-euq boftaq-eu gar anrler nar, cawq lartarbaq tsawrhaq ghae sanqbof bi jawr ir nga aqyuif nyir-a. Teumirnae yawqha jawr ghaq nar meuq bimuiq davlar-eu paw bimr lar-eu ghaqduq laer lawr. Safmaf-awq jer aqyuif nyir-or. Teumirnae aqyuif nyir heu nar tov lof-aer anr taq-euq laer maqngeur nar, heukawv nar aqnymr hawr aqcawq saerdar arnmq ya de laer aer-eu mir-aer, aqgeu dar nae aqgeu dar keuv safmaf-eu laer yawjeq yawmuir par maqbof anr taq nga siq nymr aqkar ir nov cif aqli aryo jagaq-eu dur-aer lawq. Heugar nar khawfni tirnuiq sawf ya-euq ghaq maqngeur nar, maqya ir ni dzeur ghae laf-euq heugar dzeur ghae lef-euq lawr. Heu nar juq-eu pav nar, sanqbof jawr yaq deuq teu bi jawr mar de, safmaf le nya maer de laer aer anr taq-euq taef nga taef. Teu nar khawfni mawrkhof nae laftav pav paq aqyuif nyir. Aerkhawfni heugar ardar ardar heulof-aer de heulof de laer maqbof anr taq nga de. Ngar jir har bof anr taq-eu lof-aer naeq-eu lof-aer nymr jawrnan pav parya ja gaqdav naeq-eu garkawv lof yawmuir par duf yawr ni laer par ja gaqdav naeq mar de aqyuif nyir-or de. Arnar jar-ir tiqkawv ghaqduq nar lawr aqyuif nyir-or. Heugar nymr aqli aryo nganyaf nae jagaq-euq heu nar khawfni, heugar heu pawpav maqya pannaeq-a siq mirnan nan nae jagaq naeq-eu ma-aer lawq. Tsermaf meuq-anr de aqyuif nyir-or de, วันที่ 13 ngae nan de. วันที่ 13 ngae nan nar วันอังคาร ngae nan tsaqlar nga aqyuif nyir-or. Ghanrhawq jaqdaef-aer nae jer, naqliq tiq mawr-anr taef laer tsaqlar-aer jer de aqyuif nyir-or de. Heu ngar aqnymr jagaq naeq-eu heu nar จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer jawr-eu deuq taef-aer de, yawqgar yawq jawr-eu, yawqgar yawq-eu จังหวัด jawr-eu deuq maqngeur-eu de. Teu nar khawfni มือถือ teu yawqha-euq มือถือ teu gar tuir laer mawrlar nga aqyuif nyir-a. Maqngeur nar khawf laer nyir lar maqnaqler ni nyir lar nga. Yawqha tersar maqbi mawrlar ni janr taq nar nyir bi nyir laer janr taq nar bi nyir nga nae, nar tersar mawr nar-oer maqnaqler ni mawrlar-a jer de aqyuif nyir-or de. วันที่ 13 ngae nan de, naqliq บ่ายโมง de, tsermaf meuq-eu jawr-eu deuq taef-aer de, tersar teugar bi mawrlar-eu laer aer-eu teu nar khawfni, teu aqcawq ระบบเตือนภัย laer nga aqyuif nyir-a. Gar dzeur ghae lef-euq mirluv luv lar maeq lawr, วันที่ 28 ngae nan bala arsiq smr siq-anr aqyuif nyir-or. Haeq teu nar khawfni ระบบเตือนภัย teu maqjanr taq-euq mir-aer, heu nar juqhu-awr pav nar ระบบเตือนภัย teu aqcawq yawkhav janr nae yawqpaw nav bi ymq nya paq-aer laer aer-eu teu nar khawfni, khoerjeq heujeq maqkeuv lar-euq mir-aer yaqlanr dae tsawrhaq bi laeqhmq-awr nae, maqbi deuq larni yandzeur nya paq-aer laer bisiq nya-eu aer heu nar khawfni, heu nar juqhu-awr pav tov ymq daf-eu jeq laer-euq tov lof-aer nga. Arnar nymr carpov nar วันที่ 13 bala arsiq heu siq-anr nar, 25 อำเภอ จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer taef-aer janr haw-eu jeq gar tsermaf meuq-anr de aqyuif nyir-or de. Teumirnae teugar janr haw-eu laer aer-eu teu nar khawfni, จังหวัดเชียงใหม่ lafkhoer 25 อำเภอ jawr-eu teu yawqgar nav-euq อำเภอ jawr-eu deuq-eu taef-aer de, aqdui Aqkaqyaq jeqha meuq-eu jawr-eu deuq maqngeur. Teu ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน purlaf jawr-eu deuq maqngeur de, Cevmaf meuq-eu jawr-eu deuq taef-aer de, teulof maqaer naeq nar nymr yawqgar yawqjawr-eu deuq guv-ir beu-eu ir nyir. Teu nar khawfni, teulof laer mawrlar-eu maqnaqler ni mawrlar-eu nyir lar-euq teu nyir nyir jav nar khawfni taqcawq guv-ir dzer de. Heu nar khawfni yawqha gar nyir lar nar or geuf nya nga laer-euq yawqha laq par caer siq dzer ir nyir-aq. Heu nar khawfni heu nar yuq-eu pav mirluv purlaf luvlar ngae, yawjeq maqnav luvlar laer teu-awr pav cawcaer-eu duq jeqhuq siqnya nar, heugar nymr janr haw laer janr-eu lof-aer yawqha-anr pyaeq mawr lef nar yawqha arlor mirluv luvlar dzer de laer lawr. Jeqhuq teu laer mawr-ar nar arbof caevdov lar nga nae aqyuif nyir heulof lof bof lar laer lawr. Aqyuif nyir-awq teumirnae heukawv ghaqduq nar khawfni, วันที่ 13 ngae nan heu nar keuvlar-eu วันอังคาร ngae nan de, aqyuif nyir-awr de. Yaqlanr dae tsawrhaq Cevmaf meuq-eu jawr-eu deuq taqguv-ir lawq. Heukawv ghaqduq nar tiq ghaq tirghaq maqbyaer ni aernaeq de, nymr bi cawq guv-ir nmr aqyuif nymr cawq guv-ir nae โทรศัพท์ bi dzae-a nar ircuf purlar bi puf hawr cawqpav lawr aqjox janr nmr aqyuif nyir-awq. Yawqha nav cawq guv-ir beu juq-awq pav nae maqaer naeq nar, aqhuir laer-euq naef-anr nga heu-a laer aernar aqjox janr nmr aqyuif nyir-awq. Teumirnae heu nar lawr aqyuif nyir-awq. Cevmaf meuq-anr janr-eu ghaqduq arnar yawqgar yawq-a tov janr haw-a de. Nar yawqgar yawq nar khoergawr aqgeu ngae nan janr-eu nga laer khoertsanq khoerlanr nar khoerngae jawr jagaq naeq mae taef aqyuif nyir-awr. Heu ghae aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu วันที่ 13 ngae nan aryamq naqliq บ่ายโมง anr โทรศัพท์มือถือ mawrlar ngae taqcawq guv-ir de, garnyiv nyaelar ngae taqcawq guv-ir de laer yawqha nae-euq lavbof sanq laer janr taq nar nyaelar nga naeq tuiv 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 lawr. Heu ghae tiq ghaq tirghaq tiqpov-aer gaq naeq lawq aqyuif nyir-awq. Heu ghae yawdui mar-euq bisiq nya keuv mawf nya de, tiq ghaq tirghaq กดไลค์ กดแชร์ laer ghae naeq lawq aqyuif nyir-awq. Naqli hawr ngae naqli ghae yawdui mar canr kawr nga le aqyuif nyir heu-aq lawq. Teu jar-ir tiqkawv ghaqduq aqyuif nyir-anr jagaq naeq-eu heu nar lawr aqyuif nyir-awq. Teugar Cevmaf meuq-eu lafkhoer nar lawr, yaqyo aqli tiq ghaq lawr aqyuif nyir-awq, 39 khof khawvlar-euq teu nar khawfni, lo purlaf yeur-eu anq-eu paw, teu tov lof-euq jaqmyawf myawf myawf-euq yeur-eu anq-eu paw ya janr-euq teu nar pyurbaf maqbif keuv-ir ni, teu dawqtawv-euq 50 ghaq dzaeqni-euq pyurbaf hawpav-aer le nar, 10 lam baf ghaqduq tov lof deuq ler ngaq, tov lof myawf myawf can-euq tsawrhaq tiq ghaq ya nyaef ya ngaq mirnan de aqyuif nyir-awr de. Arnar jar-ir tiqkawv ghaqduq de aqyuif nyir-awr de. วันที่ 11 ngae nan de aqyuif nyir-awr, วันที่ 11 ngae nan วันเสาร์ de. Heu nar yawdui mar-euq lof-eu garkawv nga laer jagaq naeq ma aqyuif nyir-aq. Teugar ถนนคนเดิน วันอาทิตย์ ท่าแพ laer aer-eu teu ท่าแพ-anr tsawrhaqzaq bi can-eu laer-euq bi jav-euq teu lawr. วันที่ 11 ngae nan de, tiqnan ghaq naqnaq-ir jer aqyuif nyir-awr laer-euq tov lof-aer nga aqyuif nyir-aq. Teugar aqcawq เทศบาล-euq นายก purlaf เลือกตั้ง ghae-eu arnan keuvlar-euq mir-aer teugar tiqnan ghaq naq bi naq-ir jer. Teumirnae aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq Cevmaf meuq-eu jawr-eu deuq nar khawfni วันอาทิตย์ ngae nan teugar mr myawq purlaf yeur-eu anq-eu khawfni, anq-ir deuq khawf maqya anq-ir, ir-eu deuq khawfni maqanq maqanq-a de laer khoerlof aernaeq bisiq nya-eu ma-aer lawq aqyuif nyir-aq. Heugar nae nar nanqyaq deuq nae car-euq tiqtiv tafkawv lof narhaq byawq daf ma aqyuif nyir-awr. Teu ardov mawrlanq nae car-euq lawr aqyuif nyir-awq. Heu nar khawfni ardov mawrlanq nae car-euq tiqtiv laer jav, aqnyir gaqjo nae car-euq tiqtiv laer jav aqyuif nyir-aq. Heu tiv ghaqduq nar ardov mawrlanq laer bof-anr taq nga-aer lawq. Aerkhawfni tersar narhaq nar aqnyir gaqjo-euq gar khawf durler laer lawr aqyuif nyir-aq. Aqgeu ghaq nae car-euq khawfni yawdui mar muiq-eu dawqcar mae aqyuif nyir-awr. Ya pir dawrjaw-awr nae, ยาเสพติด jaqjawr dawrjaw-awr nae saq nya laer car heu tiv tafkawv lof narhaq byawq daf ma aqyuif nyir-aq. Narhaq byawq-eu dur-aer lawq teugar aqnyir bawqmaf nae dawqcar panlef-eu teughae-euq maqya narhaq-eu khawfni nuima taqnoeq nyir lawq. Aqkar irnov cif, aqkar ni sawq aqli aryoq aqgar lar nae ngaeqlar gar lawr. Par bof-anr nae parbi pannaeq lawq. Aqyuif nyir-or, aryamq maqpar jav nga-aer lawq. Aqyuif nyir-or, arsaq saq-ir ngae aqyuif nyir-anr par aernaeq-eu maqbi ngaer ni aernaeq-eu laer aer-eu heu nar khawfni uqshoe aer-euq de, war tiq tser tif ngae nan de, bala arsiq-eu siq-anr wa aqkar ngae nan, tsermaf meuq nyiq tser ngaq anr jawr-eu teu บ่ายโมงตรง lawr, บ่ายโมง de. Aqcawq โทรศัพท์มือถือ tuir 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 mawrlar ngae taqcawq guv-ir jer ni sawr paeq yaguv yayar-eu garkawv dovlar ngae, heu bimawr nae bisiq nya-awr nae yawqhar maqbi deuq lar paq-aer lawr, ircuf purlaf danqle ngar laf, mirluv luv lar nga laf, mirbyav byav le ngar laf laer maqsiq lawr aqyuif nyir-or. Aerkhawf lof ghae-eu heu bisiq nya-eu laer janr haw-ir jer de aqyuif nyir-or de. Teumirnae war tiq tser smr ngae nan บ่ายโมง taqcawq guv-ir lawq aqyuif nyir-or. Jar-ir tiqtiv ghaqduq nar khawfni war tiq tser tif ngae nan de, gar keuvlar-eu war artir ngae nan de, taqnmq tarpae-anr teugar siqdaq daqda tsawrhaq yaq ir-eu lar-eu garma cancan-anr mrmyawf-anr gar bijav-euq teu tiqnan naq-ir jer de. Aqcawq luir-eu tanr jav-eu arnan mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae aqyuif nyir aqdui aqkar yaq tiq ghaq tir ghaq aer gaq naeq lawq, tsermaf meuq jawr-eu deuq. Heugar nae nar aryamq-eu gar jav-eu heu ardov lawqhae laer kur ghaq nae car-euq maqya narhaq-eu tiq ghaq khawf lar mir-a-aer lawq. Taqkawv lof narhaq byawq dav-awr nae ghawq-ir ma aqyuif nyir-or, nymr sawq ghaqduq nar lawr. Aqkar irnov cif aqli aryo nae bi tanqjoer nae aqkar ni sawq ghae aqli aryo nae laer parbi tanqjoer ma aqyuif nyir-or. Dawqba maqngae lef nya-aer nyiq ghaq tmr-eu lafbaw. Aqdawq laqkhaq ler nga, nyiq ghaq maqngae nmr-aq, doeq-eu nmr dawqlae maqjav ma laer lawr ma laq. Nyiq ghaq maqtmq nmr der-eu aqdawq maqjav lef-a lar, arnyaf deuq-aer ba sheur dzanr nga nanqzaq nmr. Arnyaf tanqmq deuq-aer ba sheur dzanr nga, aqjav yaerlur deuq-aer baqdaq sheuqghaq ngaer lar-awq shaq mya laq. Yawqma miqlanr nawqha tiq ghaq, laqkhaq lef ngae-aer maqir hawq ghoe nymr-anr jawr nga nanqzaq nmr. Maqir lafmiq hawq ghoe nymr-anr jawr nga, arnyaf nyiq ghaq nmr-aq, baqsheu muiqlae lof-aer mr ngae ler ngae laq. Arnyaf nyiq ghaq nyiq yaer teq smr, aqnyaf nyiq ghaq le nyiq yaer. Tser ngaq maqkhawf siq khoer baqsheu tser gaq lof-aer par ghaq ler ngae laq. Baqsheu-aq baqteq gaq lof-aer par ngae, miqlanr nawqha tiq ghaq zaq-eu dawqmuiq lafyawf tsawrpaq laer awqshar mir-a le. Arlar meuq-a. Baqsheu teq gaq lof-aer par ngae laer tur lar lawr ma heu. Baqsheu-aq baqteq gaq lof-aer par ngae, maqtmr aqdawq nmr-aq, mqsiq taqtmr lar maqdzaq darkuir smrsiq taqdzaq lef lawr laer lawr ma le. Lardov lef shaqyeuq-aq ter nyiq ghaq tmr-eu zaqba dawq, zaq-eu dawqtuq shuir lawr nmr. Maqdawq khaqlo taef-a laer, nyiq ghaq tmr-eu zaqba dawq lof-aer jar ghaq nawr miqlanr nawq-a tiq ghaq zaq-eu ler sheq mr lawr dm ma-or. Lardov lef shaqyeuq, aqteq lof-aer-awr huqca pav lar nanr ca-eu. Aqbaq le ni lar le. Uqdawq tmr zar lawrnmr nawqdawq taqtmr laer yawdzae ngaq tiq ghaq, yawdzae laf nga khawr yawr taelar nya lar. Yawdzae noeqciq nuima khawf yawdzae ngae lar le, duqciq laf-awr le yawdzae. Oeqshaq peuqlar nya lar. Yawqma mirlor nawq-aq tiq ghaq, yawdae maqnoeq ciq-eu nuima nya lor nawq ha lar. Maqdur lawqnmr ciq-eu nuinoeq, maqngeur le lawr aqmawr, shar aqmawr yawpyawq miq, nae shar mawr, baqlaq ngar laer shar mar miqpyawq nmr-aq, yawqnae shar mawr oer nga laer miqlor nuinoeq nmr-aq, nuima lawrmawf noeqciq miqnmq nmr-aq, teqdan daer noeq hawsher noeqciq laf ngae khawf yawr maqtsaev nya lor nawr. รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับชโลธร จันยาครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนทุกภาครับมืออากาศแปรปรวนช่วงวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับ 11 พฤษภา ได้เวลาเลือก เลือกเพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง เลือกเพื่อแก้ปัญหาท้องถิ่น พร้อมใจเลือกคนที่เข้าถึงชุมชน เลือกคนที่เข้าใจปัญหา โอกาสดีที่เสียงของเราจะสร้างชุมชนในแบบที่เราต้องการ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเทศบาล ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ สร้างสรรค์ประเทศไทย พร้อมใจไปเลือกตั้ง สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง คุณรู้สึกถึงมันหรือเปล่า มันอยู่รอบตัวเรา แต่เรามองไม่เห็น มันแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างง่ายดาย มันคือ นาโนพลาสติก อนุภาคจากการแตกสลายของพลาสติกขนาดเล็กกว่าเส้นผม 100,000 เท่า ที่ปนเปื้อนอยู่ในระบบนิเวศ ส่งผลต่อการเจริญเติบโต ระบบสืบพันธุ์ และอวัยวะสำคัญอื่นๆ ร่วมลดการใช้พลาสติกในชีวิตประจำวัน เพื่อลดมลภาวะนาโนพลาสติกกันนะคะ 24 ปีแห่งเส้นทางของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่ดำเนินการภายใต้รัฐบาล ที่สนับสนุนเสริมสร้างศักยภาพ ผ่านไปยังกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศ โดยแบ่งตามขนาดของหมู่บ้าน 3 ระดับ S M L เพื่อให้กองทุนมีอิสระ และมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน งบประมาณ ให้เป็นไปตามความต้องการของคนส่วนใหญ่ โครงการ SML ส่งตรงโอกาสถึงชุมชน โดยชุมชน เพื่อชุมชน เกิดเป็นอาชีพ สร้างรายได้ และเป็นรากฐานในการดำเนินชีวิตอย่างมั่นคง สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมาก และมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆ โดยเฉพาะ สารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิต บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชน อนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพ ร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้า คนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้า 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 กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนทุกภาครับมืออากาศแปรปรวนในช่วงการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ฤดูฝน โดยจะเกิดพายุลูกเห็บฝนตกหนักช่วงวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ นายสมควร ต้นจาน ผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศ รองโฆษกกรมอุตุนิยมวิทยาเปิดเผยว่า ในช่วงวันที่ 9 ถึง 11 พฤษภาคมนี้ ทั่วทุกภาคจะเริ่มมีอากาศแปรปรวนในช่วงการเปลี่ยนผ่านสู่ฤดูฝน ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะฝั่งอันดามัน ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนปานกลางถึงหนัก กรุงเทพมหานครยังมีฝนได้ทุกช่วงเวลา โดยเฉพาะช่วงเช้าตรู่และหลังเลิกงาน โดยต้องติดตามทิศทางลมและการกระจายตัวของฝน เพื่อนำมาประกอบการประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญเฝ้าระวังโรคแอนแทรกซ์อย่างเข้มงวด ด้านปศุสัตว์อำเภอเมืองอำนาจเจริญเข้าตรวจสอบและชันสูตรซากโคป่วยตายในพื้นที่ และไม่พบการระบาดของโรค นายแพทย์ปฐมพงษ์ ปรุโปร่ง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ เปิดเผยว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ เฝ้าระวังโรคแอนแทรกซ์อย่างเข้มงวด โดยเฉพาะอำเภอชานุมานที่ติดกับอำเภอดอนตาล โดยกำชับให้สำนักงานสาธารณสุขอำเภอต่างๆ เฝ้าระวังโรคแอนแทรกซ์อย่างใกล้ชิด แม้จะสิ้นสุดระยะฟักตัวของเชื้อแล้วก็ตาม พร้อมประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่าสามารถจำกัดและติดตามพื้นที่แพร่ระบาดได้ นอกจากนี้โรงพยาบาลอำนาจเจริญได้ออกประกาศเตือนประชาชนให้หลีกเลี่ยงการบริโภคเนื้อสัตว์ดิบหรือปรุงไม่สุก โดยเฉพาะเนื้อวัวและควาย พร้อมทั้งแนะนำให้ปรุงอาหารให้สุกใหม่เสมอ เพื่อป้องกันการติดเชื้อแอนแทรกซ์ ด้านปศุสัตว์อำเภอเมืองอำนาจเจริญเข้าตรวจสอบและชันสูตรซากโคป่วยตายในพื้นที่ตำบลน้ำปลีก พบแม่โคจำนวนสองตัวมีอาการตัวสั่น ขาแข็ง ชักเกร็งและตาย เจ้าหน้าที่ได้เก็บตัวอย่างเลือดและสารคัดหลั่งบริเวณปาก จมูก และทวารหนักสัตว์ทั้งสองตัว เพื่อส่งตรวจวิเคราะห์และไม่พบวิการของโรคระบาด อย่างไรก็ตามซากดังกล่าวไม่เหมาะสมในการบริโภค จึงได้แนะนำให้ทำการฝังกลบในพื้นที่ของตนเอง และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคบริเวณคอกสัตว์และพื้นที่โดยรอบแล้ว พงษ์สิริ ศรีหานาม สวท อำนาจเจริญ รายงาน ด้านสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี ควบคุมเข้มการเคลื่อนย้ายสัตว์ตามแนวชายแดน พร้อมพ่นยาฆ่าเชื้อตลาดนัดโคกระบือ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคแอนแทรกซ์ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีควบคุมเข้มการเคลื่อนย้ายสัตว์ตามแนวชายแดน พร้อมพ่นยาฆ่าเชื้อตลาดนัดโคกระบือ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคแอนแทรกซ์ นายสัตวแพทย์สุพจน์ รสจันทร์ ปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยว่า เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอเขมราฐได้ควบคุมอย่างเข้มงวดในการตรวจสอบการเคลื่อนย้ายสัตว์ตามแนวชายแดน เพื่อเฝ้าระวังและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคแอน